Университет помалысьяслӧн эм позянлун стажируйтчыны республикаса канму тэчасӧн. Сідз, сизим том морт пырисны кад кежлӧ уджавны регионса министерствоясӧ. Воӧн найӧ видласны асьнысӧ нёль ведомствоын, а бӧрас, колӧкӧ, медасясны сэтчӧ уджавны. Вӧвлӧм студентъяслы татшӧм позянлун сетӧ стажёр уджтас, мый збыльмӧдӧны регионын матӧ 11 во. Ӧткымын стажёр босьтіс нин диплом да висьталіс, кыдзи колис татшӧм аслыспӧлӧс велӧдчӧмыс. Сідз, Анастасия Новосёлова велӧдчис суйӧрсайса кывъяс велӧдысьӧ, стажируйтчис регионса велӧдан министерство да Юралысьлӧн администрацияын. Бӧрйис бӧръя ведомствосӧ. Познакомилась вообще с механизмом работы органов государственной власти Республики Коми. Я получила кучу как и практических знаний, так и новых компетенций. Самое главное для меня стало новым умением — это умение работать в команде, умение слышать друг друга, правильно находить какие-то варианты решений. 11 воӧн та уджтасас пырӧдчис 25 министерство-ведомство, 44 морт пырис уджавны канму тэчасӧ. Таво вит выпускникысь куимыс медасисны нин уджавны. Аддзысьлӧм дырйи налы висьталісны, кутшӧм позянлунъяс тайӧ сетас. Чем хороша государственная служба? Первое, это социальный пакет, это гарантии, которые дают. Во-вторых, при вашем же желании вы можете в очень короткие сроки добиться перспективы карьерного роста. Во-вторых, кругозор будет у вас постоянно расширяться, и вы сами будете понимать. А в-третьих, вы можете двигаться по карьерной лестнице как вверх, так и вбок. То есть, проработав в одном отделе, вы можете с большой вероятностью возглавить или, да, или выйти на руководителя другого объекта, другого отдела или даже ведомства.